Dar šviháku, dneska to bude vzrušo, protože jsme si pro tebe připravili trénink zaměřený na spalování tuku, bude o něco delší a bude mnohem náročnější. Abychom co nejefektivněji pálili tuky, tak se musíme držet na hranici anaerobního prahu. To znamená, jednoduše řečeno, chci, ať to je náročné, ale ne tak, že tady za chvíli budete ležet. Chci, ať se v téhle intenzitě udržíte plus minus 30 minut, to znamená celý tento trénink. Celkem pojedeme 12 kol, kdy každé kolo bude trvat 1 minutu a 20 sekund budeme odpočívat. Tohle celé pojedeme dvakrát a budeme střídat tyto techniky. Tak, šviháku, švihando, teď si zajdi pro švihadlo a jdeme na to. One chance, one move, one dance, one shot. One chance, one move, one dance. One shot, one chance, one move, one dance, one shot, shot, shot. Brace yourself for the bass. One shot. go to Vegas. Just enjoy, take my advice. But I think that I'm finally feeling good again. So hard cause I loved you, but I'm finally feeling like myself. All of the wounds that were opened by you are now closing. I finally know how to live without hurting myself. I think that I am moving on, cause I do feel less broken. I needed a sign, and this is a sign that I'm healing. I'm finally healing from you. I'm finally healing from you. I'm finally healing. I'm finally healing from you. in this imperfect world, but I'm learning my way on earth. This maze that I'm running through now, when I think of you, I'm falling to a picture of you. You would eat me alive, and now when I think of you, I'm fine. And all of the ones that were opened by you are now closing. I finally know how to live without hurting myself. I think that I am moving on, cause I do feel less broken. I needed a sign, and this is the sign that I'm here. I'm going to lean in for you. I'm going to lean in for you. systems collapse. Only a few will survive. The world as we know it will no longer be there. Moderate is gone. A new era has begun. Prepare yourself for the apocalypse. chase the sun tonight. Let me take you for a ride. Ooh, tonight. Tak, máme to za sebou, doufám, že jste to zvládli se mnou a že jsme vypálili všechny ten tuk. Vidíme se u příštího videa, jestli se ti to líbilo, tak nezapomeň dát like a odebírat. Čau.